SBI ATM da·o tangka bikotakna am·enga angni ripeng. Da·o na·simangna mesokanggen mai dake tangka bikota. Bia bikotna am·enga. Ian supermarket mikkango da·o. Ia chi supermarket. Ia SBI ATM machine ianiko da·o na·simang tangka bikotako nikanggen, mai dake bikotachim na·simang nikangna gita man·gen ne. Anga aganroroatgen, anga an·tangde bikotjawa video ka·timgen. Mande saksa donga, da·o ong·katbaenga. Da·o nappagen, ia bikotna am·enga. Hai. Hai. Ia bia da·o ATM card-ko iano swipe ka·atgen ba skatgen ne. Ian nibo, ian re·akgipa donga, ia dike. Agan singchukna bikode, de, ATM card-ko skatenga ia. Da·o seng·bo. Trat, trat, nokko. Da·ode domestic nokko skabatgen. Agan, agan, agan. Agangen. Ia name rongtalchiko dakamo da·ode English. Ia, skabatenga. Demin da·ode withdrawal, withdraw ka·na am·enga. Ia, withdraw-ko skabatenga. Demin da·ode baita bikotna am·enga, amount-ko type ka·gen. Ka·machikode ia chi, ia, keyboard-o. Demin da·ode, yes, 500-ko bia select ka·atamo. Demin da·ode pin code. Na·simang secret code, na·simang done jakkalenggenba mo, uko na·simang doken, proceed dakadaibaijok, unon tangkade ong·katbaigenok. Tangka ian da·o processing ong·enga. Ia chi ong·katba nang·go, ia gita ong·katbagen ne ia gita. Hai, nisona tangka ong·katbako. Ia, ia, ong·katbajok. Fresh, ian. Fresh. Fresh, fresh, gital, ajrak, ajrak. Tangka bang·ja uni gimin, ia 500se nokaijo. Kamai dongjengani. Da·ode ong·aha, ba matchotaha. Na·simangba indake bikotna gita man·gen, soba soba changkugijakorang donggenchimode mo. Unasan, na·simang iako yes daknakoba no dong. Matchotjok, transaction complete. Ia, 1500. Dongjajo. Ong·kataignok, re·gnok. Bye bye.